Cześć. Wtedy będą mnie wzywać, a nie wysłucham. Będą mnie szukać pilnie, a mnie nie znajdą. To krótki fragment z Przypowieści Salomona, rozdział 1, wiersz 28, którym przywitamy kolejny dzień, bo mamy w zwyczaju rozpoczynać dzień Bożym Słowem, tekstem Biblii. Ale ten tekst nie wyciągamy z kontekstu. Wtedy, to znaczy kiedy? Kiedy uparcie brniemy, nie słuchamy tego, co Bóg do nas mówi. Nie liczymy się z Jego głosem, nie liczymy się z tym, czego pragnie Bóg. W ogóle nie znamy tego, czego pragnie Bóg. To możesz Go szukać i Go nie znaleźć. Natomiast w całej Biblii widzimy, i szczególnie w Nowym Testamencie, kiedy Jezus mówi: szukajcie mnie, a znajdziecie. Pukajcie do mnie, a otworzę. Przyjdźcie do mnie spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Dlatego póki żyjemy na tej ziemi, mamy szansę i przywilej łączyć się z Bogiem, pojednać się z Bogiem, szukać Boga, słuchać Go, żyć z Nim na co dzień. Wspaniałego dnia.